going to be goalless at half-time until this happened. In time added on, Henri Amier with the excellent left-foot finish, his first competitive goal for his country, and he couldn't have been better timed. Really well controlled by all 10 of their previous games against Andorra. They were made to work for this, but the victory was assured on the hour when they doubled the advantage. Thabo Kicks with the initial header, and Joel Lippert honours a substitute.
ongi kõik , et ja viimasel aastal siis kaks tükki ja siin Rein Tammigi peaaegu läks esimesena selle palli peale ja tema tagant Joel Lindpere . ja et täiesti vabaks jäetud , et sellel tasemel tuleb ära kasutada ja väga hästi suunas väravaist eemale selle palli , et ja Lindperel siis seitsmes värav koondise eest , kui Zenjovil oli kuues ja 2-1 oleme saanud juhtima . nii hoida , nii jätta . no tuleb edasi panna , et vahetused on toonud elu ja kindlust veel juurde .